Olá pessoal, nhos entra, nhos entra nhos konpartilha pamodi N kre fala sobri omenajen a Amika Cabral. En primeru lugar N ta agradese Kamara Munisipal di Santa Katarina pamodi é un inisiativa i un jestu lovável ki nos tudu nu ten ki agradese pamodi nos guvernu prisiza ser txomadu konta pamodi Amika Cabral sta len di palhasada di PAICV ku MPD. Mesmu PAIGC ka é Amika Cabral. Nton nhos entra nhos konpartilha. I dipôs tanbê N ta da nha opinion sobri státua ki txeu pesoal la ta manda bóka. Mas, normalmenti é pesoal adépitu di MPD ki ata manda kes bóka la. Bon, enbóra mi kes státua N ka sabe kenha ki pô-l, pamodi N ka tene informason konkrétu. Mas, Fizikamenti kel statua ta parse ku Amika Cabral. Ago, ora ki bu ta faze un statua, un statua é ka so kel aspetu fiziku, ten kel intenson, ten un monti otu kuza skondidu. Si algen ki faze statua ô organizason Se Kamara Munisipal ô Guvernu, N ka sai má axu é ka guvernu. Si algen sabe skrebe na na kumentáriu pamodi N ata oia na redi un un státua di Amika Cabral. Tene txeu algen ki ata kontesta pamodi státua kre ma ka ta parse ku Amika Cabral. Mi N ta atxa ma ta parse ku Amika Cabral. So ki Amika Cabral ten txeu fazi di si vida. U pode faze un statua di Amika Cabral joven, forsozamenti el ka ta parse ku Amika Cabral adultu na kuandu ki foi asasinadu, pur izenplu. Pamodi ora ki u fai un statua, u pode ata kre ritrata kel personalidadi ku kel idadi. É un inerjia diferenti. Pamodi N odja la na un na uns fotu ki es poi la, kre é ma Francisco Carvalho, axu ki Prizidenti di Kámara di Praia ma mata Amika Cabral na Kau Verdi. Nton dja N odja ma é Kámara di Praia ki faze i ma gentis di MPD es ka faze nada pamodi ses obujetivu é distrui mimória di Amika Cabral i es ata buska forma di dizakredita. Mi N ta atxa ma kel statua ta parse ku Amika Cabral. É basta bu djobe imajen di Amika Cabral, imajen real, bu djobe statua, bu dexa bu odju kontenpla. La bu ta sabe si ta parse o nau. I é un statua ki ka ta parse ku Amika Cabral ki foi asasinadu, mas Amika Cabral más joven. Pode ka parse 100 pur sentu pamodi talvês nu ka ten materiais ô kondison finanseru pa nu faze un státua tipu Stadus Unidus ki ten kondisons i es ta ranja midjór materiais pa es faze-l. Mas dja so kel inisiativa é lovável i N ta agradese tanbe Kámara Munisipal di Santa Katarina. Pesoal, nhos fla-m si N sta na redi pamodi N ka sa mutu odja, ka sa mutu odja informason. Enton kel kel statua foi un bon inisiativa. Pamodi é un kuza, i Amika Cabral sta sima di di géras partidáriu. Enbóra e funda PAIGC enkuantu partidu di luta pa indipendénsia, mas PAIGC ki izekuta ô ki izerse pulítika na Giné i na Kabu Verdi ka foi PAIGC di Amílcar Cabral, foi izatamenti PAIGC ki mata Amílcar Cabral, ô ki sertus menbru ô parti di kel PAIGC era kontra ô foi uzadu kontra Amílcar Cabral. Enton, MPD tinha muitu más a ganha na louva mimória di Amílcar Cabral, indipendentimenti di konpetison pulítika, en vês di fika ta faz joguinho mesquinho, pamodi u ki MPD ou governo di Ulisses a ta faze em relason a mimória di Amílcar Cabral é um jugada mesquinho. E Câmara Municipal de Santa Catarina, muito obrigado pa bu e homenagem a es grande homem que sta acima de qualquer e divergência partidária, di es homi ki é reconhecido internacional enquanto um grande pensador, um grande filósofo, di es omi ki nu ten ki inkuti na nos joven se ideia. U ki ta fikaba inda mas bunitu pamodi Santa Katarina izisti un Liseu Amika Kabral na Somada. Na kel liseu debe tene livrus, non livru ki ta fala di Amika Kabral, mas sin livrus ki ta fala sobri e Diskursu di Amílcar Cabral na primeru pesoa. Kes livru undi ki sta konpiladu diskursu di Amílcar Cabral, kartas di Amílcar Cabral. Axu ki ten un livru Unidadi i Luta. N ka sai ma axu ki é konpilason di ideias di Amílcar Cabral. Ten más un tanbe na fransês ki é kel-li ki dja N lé. Tudu kes livru li, mésmu filmi dokumentáriu, Câmara Municipal di Santa Catarina i otus, éra un obrigason di guvérnu. Má kómu es guvérnu é un guvérnu di meskinhéza, ki ta poi ses interesi pesoal, pamodi es tene medu ma si es promove Amílcar Cabral ma kel-la pode da pontu pa PAICV algu du jéneru. Kel-la é meskinhéza men, pamodi Amílcar Cabral sta sima di tudu isu. E foi un martíriu ki da vida pa luta pa indipendênsia, ora ki i txeu menbrus di MPD ô di otus ta fala, txeu pulítikus, na verdadi idiotas, ta fla nau ma Amílcar Cabral ka é personalidadi di pulítika di Kabu Verdi, é pamodi es é atrazadu mental, pamodi Amílcar Cabral. prinsipalmenti Kabu Verdi, foi atu pulítiku di Amílcar Cabral ki kaba ku fómi na Kabu Verdi. N fla nhos ma é ka mi ki fla, ma é es enbaxador di Fransa na Kabu Verdi di 96 a 2000, na mandatu di MPD, el ki fla nes livru li, es livru li ten prefásiu di Cesária Évora. Prefásiu di Cesária Évora, ten txeu algen ki pode fla, nau, abo Cesária Évora. ka ta skrebe o algu du jéneru. I Cesária Évora, prefásiu é di sel, N pode dita bu skrebe, ma é mi ki dita, é di nha menti. Se dita algen skrebe, el ki dita. Otoria di prefásiu é di Cesária Évora i é un inbaxador di Fransa na Kabu Verdi ki tinha asesu a arkivus. El ki fla li sin, Foi dipôs ki Amílcar Cabral kumesa ku militantismu pulítiku di PAIGC ta dinúnsia i kolonialismu purtugês na Kabu Verdi, ma ta dexa kauverdianu móre di fómi. É a partir di kel momentu la ki fómi kumesa ta kaba na Kabu Verdi. Sen atu pulítiku di Amílcar Cabral, purtugês ta kontinuaba ta dexaba kriolus ta móre di fómi, pamodi obijetivu éra obriga kauverdianus imigra pa Santomé. Komu si forsa imigrason ki éra forsadu komu skravatura ofisialmenti foi abulidu, es ten ki inkontra un otu forma di obriga kauverdianu fuji di mizéria. Enton, ora ki N odja pulítikus di Kabu Verdi ta fla ma Amílcar Cabral ka é un pulítiku ô ka influensia pulítikamenti Kabu Verdi, é pamodi es é ka pulítiku, es é idiotas pa es fla isu. Ô seja, é pesoas ki bu ta oia ma es ka konxe nen stória di Kabu Verdi, ma infilismenti es ata diriji país. É tristi pesoal. Bon, era isu ki N kria konpartilha ku nhos. Bon, kel estátua ki pesoal la ta manda boka, estátua sta fixi. Estátua ta parse ku Amílcar Cabral más jóven. Es para di lokura. Es ka ta faze nada. Dinheru es ta faze estátua i liberdadi enkuantu es tene Amadeu prezu. Pamodi estátua kel di liberdadi é ka é ka so monumentu no. Ou pode faze un estátua abstratu ta riprizenta un konseitu ki u ki es faze ku kel ditu estátua di liberdadi ma ki na verdadi estátua di libertinajen. Pamodi un estátua pode riprizenta un konseitu. Mésmu óra ku faze un estátua di animal ku sértu sínbulu é un konseitu abstratu. Bon, ata oe txeu kriolus ta manda boka di estátua, é no mame é pamodi nos kriolu nu ta manda boka atoa. Kel guvernu di Ulisses la é un guvernu, pior tipu di guvernu ki izisti mesmu. 10 anu di mandatu, indipendentimenti di kuzas di partidu, 10 anu di mandatu, bu ka kria un indústria. Pesoal, isu é gravíssimu. I ao mesmu tenpu é un país ki kumunidadi internasional ta klasifika komu país en via di dizenvolvimentu, sabendu kel mesmu kumunidadi internasional ta fla-u ma un país dizenvolvidu é un país industrializadu. Bu ka pode dizenvolve Ô ka pode ser konsideradu dizenvolvidu si bu ta dipende di indústria externu ô di inportason, si bu ka ta pruduzi nada, si bu ka ta transforma nada. Pa Kabu Verdi nen pexi ki si mar ta pruduzi naturalmenti, Kabu Verdi ka ta nen un parti di pexi Kabu Verdi ka ta transforma. Agó. Modi ki Cabo Verde sta en via di dizenvolvimentu? Si po dizenvolve bu ten ki industrializa. Un guvernu 10 anu ka kria un industria. Nau, é lokura pesoal. Nhos koe ma kumunidadi internasional ma kel-la é iluzon ki es ata poi kabuverdianu é un povu ki ta vive di iluzon. Sinseramenti. Bon, pesoal, oji nhos ka sta mutu ativu. Ka sabe si mi ki ka ta odja o ke. Bon, ok. Bon, era isu N kria konpartilhaba ku nhos. N kre, N kria tanbe interaji ku nhos, ma komu N ka sabe si é nha internet o. O algu ki En tudu kazu, nen si N ten faze vídiu sobri isu, N ta poi vídiu ta fika li pesoal ta interaji más diretu. Mas é u siginti, u ki guvernu ata faze é algu feiu, indipendentimenti di partidu mpd ou psv, guvernu di Ulisses divia promoveba ideias di Amilcar Cabral. En primeru lugar, kolonus pamodi es ta kria agrada kolonu. La kolonu ka ta fla-l nada pamodi, inkluzivi na universidadi osidental ideias di Amilcar Cabral é promovidu. Enton kel-la é sinplismenti un má inisiativa ô sinplismenti un ideolojia meskinhu di nos guvérnu, sinplismenti isu. Enton, ekonomikamenti é un guvérnu falhadu, pamodi un guvérnu 10 anu bu ka kria un indústria di transformason, u ka faze nada, ka ten ninhun kresimentu palpável na agrikultura, sabendu ki a agrikultura bazi di un indipendênsia, un otonomia alimentar, sabendu ki bo é un país ku istóriku di fomi, bu ka faze nada pa bu privini pa bu povu ka inkontra na un situason di fomi futuramenti, pamodi kes fomi na Kabu Verdi foi fomi, ka tinha nen gera mundial nau. U pode fla fomi di 41 o 47 é devidu a Sugunda Gera Mundial influensia, ma odja, fomi di 47 gera dja tirminaba. Pamodi ki fomi bai? Pamodi kel poku ki país ta konsumiba foi uzadu pa alimenta kolonu. Bo ta intende? Enkuantu ki povu ta mori di fomi. I kenha ki kaba ku isu? Amilcar Cabral, ki oji guvernu di mpd ta rikuza rekonhise enkuantu pai di nason kabuverdianu. Si oji es é ofisialmenti dirijentis di Kabu Verdi, é grasa a Amilcar Cabral, kerendu es o nau. Modi ki kel guvernu la ta rikuza ominajea Amilcar Cabral ta ba tra 160 milhon pa poi na un estátua, un monumentu estátua ki ka ten utilidadi ninhun. Enkuantu kes ata prende, es ta fla ma Partidu Úniku tinha prezon pulítiku. Es es ka tene prezon pulítiku nau. Pesoal. Ka pode manifesta pamodi ta prezu. Un dipotadu ka pode dinúnsia pamodi ta prezu. Ta bai prezu individamenti violandu Konstituison da Repúblika pamodi bu ka pode prende dipotadu antis di Parlamentu disidi. E kuandu ki bai pa Parlamentu un anu dipôs pa ba disidi, mpd ta vota kontra. E dipôs mpd ten fla nau, ma é ka es ki tene Amadeu prezu. Nau. Pesoal, Kabu Verdi ka é nen di paicv nen di mpd. Kabu Verdi ka é propriedadi di mpd. Nhos para di lokura. Un povu ki ta difende un guvernu meskinhu. Odja, na un otu vídiu N ten faze un vídiu undi ki pamodi algen manda-m kes verba ki éra pa kámara ki guvernu ka da verba pa kámara ô da verba 80 pur sentu más poku. Kual é obijetivu? Komu kes kámara é PAICV ki ganha? En vês di bu kunpri bu papel enkuantu guvernu, bo é guvernu indipendentimenti si é bu partidu ô nau ki sta na Kámara, bu ten ki, pamodi tudu é kabuverdianu, bo é guvernu di Kabu Verdi, kel dinheru é dinheru di Stadu, Stadu ka é bu partidu. Guvernu ka é Stadu, guvernu é funsionáriu. Bo enkuantu funsionáriu, kel dinheru ka é di bo, é di Stadu, é di povu. Nton bu ten ki distribui kel dinheru ekitativamenti i non pamodi la é ka bu partidu bu ta difikulta. Ou seja, ora ki mpd faze isu kontra Kamara di Praia, é ka kontra paicv nen kontra prizidenti ki el ta faze nau, é kontra povu di Praia. Ora ki el faze kontra Santa Katarina é mesmu kuza. Más un proba, ou seja, más un motivu pa kenha ki é di Praia ki vota na mpd pa ka vota más. Pamodi ora ki mpd ki guvernu di Ulisses difikulta i Kamara di Praia e ata difikulta inkluzivi kes pesoa ki vota nel. É isu ki nu ten ki revindika. Ka bu atxa ma na 10 anu e ka faze nada mi gosi ke ta ben faze algun kuza. Nau. Komu axu ke masimu 3 mandatu, se ganha kel ultimu li, no e ka ta li go ke ta distrui pamodi dje sabi ma e si ultimu. Ma e ka ta ganha-l pamodi e ka ten konpitensia, a non ser ki kriolu sta konpletamenti maluku. Pamodi kes ki a ta difende-s, nho pode ten serteza ma é pagadu. Maioria di kriolu sta fartu di kel guvernu la. É un guvernu ki ka faze nada, kel poku ki nu tinha es bende. Anton pesoal N ta dexa nhos Mário Cardoso, Júlio Dinis Teixeira, José Tavares Gomes, abrasu pa nhos vizualizason nhos konpartilha. Statua sta fixi ta parse ku Amika Cabral ta parse u kel Amika Cabral li mas joven e non ku kel ki more ki normalmenti kela ke sta faze ma ta parse u keli mas joven mas ativu. Abrasu.